Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua, jumpa lagi dengan channel Doni Chandra. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kepada kita. Dan tak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan tentang kisah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, terima kasih atas subscribe-nya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menerima ibadah puasa kita, solat kita, zikir kita, sedekah kita, dan Allah Subhanahu Wa Taala memasukkan kita ke dalam surga tanpa hisab. Kisah tentang kesyuhudan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dikeluarkan oleh Al-Bazar dari Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu. Katanya, ketika kami bersama dengan Abu Bakar radhiyallahu anhu, ia meminta air, lalu air itu dan madu dihidangkan untuknya. Ketika ia memegang air dan madu itu dengan tangannya, ia pun menangis sehingga kami mengira sesuatu telah terjadi kepadanya. Setelah ia selesai menangis, kami pun bertanya kepadanya, apakah yang menyebabkan engkau menangis ya Khalifah Rasulullah? Ia menjawab, ketika aku bersama-sama dengan Rasulullah SAW, aku melihat baginda SAW menghalau sesuatu, tetapi aku tidak dapat melihat benda apa yang dihalau olehnya. Maka aku pun berkata, ya Rasulullah, apakah yang engkau halau sedangkan aku tidak dapat melihatnya? Baginda sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, dunia mengulurkan tangannya kepadaku, lalu aku berkata kepadanya supaya meninggalkan aku. Maka dunia berkata kepadaku, bukankah engkau mau memegangku lama-lama? Abu Bakar radhiyallahu berkata, aku merasa takut dengan penjelasan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, sekiranya aku telah melakukan sesuatu yang bertentangan dengan perintah Rasulullah SAW, sekiranya dunia telah dapat menguasaiku. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim di dalam kitab Al-Hilyah dari Zaid bin Arqam bahawa Abu Bakar radhiyallahu anhu meminta air, lalu dibawakan kepadanya air dan madu di dalam satu wadah. Ketika ia mengangkat air hampir ke mulutnya, ia menangis. Tangisannya menyebabkan orang-orang yang berada di sekelilingnya turut menangis. Kemudian ia terdiam dan berhenti menangis, tetapi orang-orang di sekelilingnya masih menangis. Kemudian ia menangis lagi sehingga mereka mengira bahawa mereka tidak dapat menanyakan masalahnya. Kemudian ia menyapu mukanya dan berhenti menangis dan kembali seperti biasa. Mereka berkata, apakah yang menyebabkan engkau menangis? Maka dinyatakan hadis lebih kurang seperti di atas dengan tambahan, setelah menghalau dunia itu, dunia berkata, walaupun kamu telah berhasil keluar dari perangkapku, tetapi orang-orang selepasmu tidak akan bebas dari godaanku. Begitulah yang diriwayatkan oleh Al-Hakim dan Al-Baihaqi sebagaimana dalam Al-Kanz. Dikeluarkan oleh Ahmad di dalam kitab Az-Zuhud dari Aisyah radhiyallahu anha, katanya, ketika Abu Bakar radhiyallahu anhu meninggal dunia, ia tidak meninggalkan 1 dinar atau 1 dirham pun sebelum kematiannya. Ia telah mengambil semua hartanya dan memberikannya kepada Baitul Mal. Dalam riwayat Ahmad juga dalam kitab Az-Zuhud dari Urwah bahawa sesungguhnya setelah Abu Bakar radhiyallahu anhu dilantik menjadi khalifah, ia menyimpan kesemua hartanya di dalam Baitul Mal kaum muslimin. Maka tidak tinggal 1 dirham maupun 1 dinar pun, melainkan semuanya telah disimpan olehnya di dalam Baitul Mal. Ia berkata, aku telah menjalankan perniagaan dan aku telah mencari harta itu. Ketika aku dilantik sebagai khalifah, jabatan itu telah menjadikan aku sibuk, maka aku tidak dapat menjalankan perniagaan dan berusaha mencari rezeki dengannya. Dalam riwayat Ibnu Sa'ad dari Attan bin As-Sa'ib, katanya, tatkala Abu Bakar dibaiat, keesokan harinya ia pergi ke pasar. Ia menyandang di atas bahunya bungkusan kain-kain untuk dijual. Di pertengahan jalan ia bertemu dengan Umar radhiyallahu anhu. Lalu Umar radhiyallahu anhu berkata kepadanya,
hendak ke manakah engkau? Umar radhiyallahu anhu bertanya lagi, apa yang telah engkau lakukan? Bukankah engkau telah dilantik untuk mengurus keperluan kaum muslimin? Sebaliknya Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya kepada Umar radhiyallahu anhu, karena itulah bagaimanakah aku akan memberi makan ahli keluargaku? Umar radhiyallahu anhu pun berkata, pergilah, Abu Ubaidah akan menetapkan sejumlah tunjangan untukmu yang diambil dari harta Baitul Mal. Kemudian mereka berdua pergi menemui Abu Ubaidah radhiyallahu anhu, dan Abu Ubaidah radhiyallahu anhu berkata, aku akan menentukan bagi engkau tunjangan dalam jumlah yang biasa diberikan kepada seorang lelaki dari kalangan muhajirin, tidak lebih dan tidak kurang, berserta pakaian musim dingin dan panas. Jika pakaian itu lusuh, engkau boleh mengembalikannya dan mengganti yang baru. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu anhu diberi setengah ekor kambing setiap hari dan kain untuk mengikat kepala dan perut. Dalam riwayat Ibnu Sa'ad juga dari Hamid bin Hilal katanya, ketika Abu Bakar radhiyallahu anhu dilantik sebagai khalifah, sahabat-sahabat Rasulullah SAW pun menetapkan untuknya tunjangan dalam jumlah yang mencukupi untuknya. Mereka berkata, ya, 2 helai kain selimut yang apabila telah lusuh, kain itu boleh dikembalikan dengan mendapat ganti yang baru, dan binatang tunggangan yang telah digunakan dalam satu perjalanan. Begitu juga nafkah anak-anaknya dalam jumlah yang biasa diberikannya kepada mereka sebelum ia dilantik menjadi khalifah. Abu Bakar berkata, aku rida dengan semua ini. Alhamdulillah. Itulah kisah tentang Abu Bakar radhiyallahu anhu yang ketika hidup begitu zuhud, begitu cinta kepada kehidupan akhirat. Semoga dengan kita mendengar kisah ini menjadi pelajaran yang berharga bagi kita, bahwasanya kehidupan dunia hanya sementara dan kehidupan akhirat yang selama-lamanya. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.